Regarde où tu poses tes pieds, Ansel. Ne fais pas les bêtes. L'un à côté de l'autre. Doucement, doucement, sans laisser des empreintes, sans faire de bruit. Cadono gocce, tutte uguali, come noci, anzi nocciole, dure pure, anche leggere. Tin tlon, tlon. Tout le monde dort. Moi, je n'ai pas dormi. J'ai tout entendu. J'étais silencieux comme un chat. Dans la nuit, je vais chercher du lait. Maman ne t'a pas vu, Ansel. Personne n'est entendu. Passan svelte come passi, come palle, come sassi, picchiettando sulle assi. Tin tlon. Mon chat aime les laits. C'est la lune qui fait les laits. Moi aussi, j'aime beaucoup la lune. Non, elle n'aime pas les chats, Ansel. Bien sûr, elle n'est pas ma mère de lait. Et moi, je suis un chat. De nuit. Ansel, qui est-ce? Excuse-moi, maman. Je ne suis pas maman. Je suis Gretel. Oh, Gretel, arrête de faire la voix de maman, s'il te plaît. Excusez-moi. J'ai rêvé que nous étions en train de nous disputer pour voler un pot de lait. Et nous l'avons renversé. Ce n'est pas ma faute. Je le sais, mais c'était le dernier litre. Il est tombé, il s'est divisé en gouttes toutes égales, grandes comme des noix, blanches comme pierre, mais légères. Elles rebondissent sur les planchers. Allez, Ansel, aide-moi à les ramasser. Mais je ne sais pas comment faire. Ne vois-tu pas qu'elles rebondissent? Maman crie, et les gouttes de lait rebondissent. Quand elle se réveille, elle se met en colère. Elle crie et croasse comme un corbeau. Ansel, Gretel, qui a renversé le lait? Non, Gretel, non. Elle a une voix plus basse, comme si elle parlait à l'intérieur d'un puits. Ansel, Gretel, qui a renversé le lait? Ce n'est pas moi, maman, les gouttes rebondissent. Les gouttes ne rebondissent pas. Stupide. Ne m'appelle pas stupide, maman. Tu sais que je n'aime pas que tu m'appelles stupide. Et toi, tu ne m'appelles pas maman, stupide. Excuse-moi, maman. Ansel, Gretel, il est tard. arrêtez de jouer. Nous devons aller dans les bois. Dans les bois. Notte bianco, latte, gocce bianche, ore di notte. 1, 4, 5, 7. 1, 4, 5, 7. Ore dure, ore leggere, ore chiare, ore più scure. 6 e 3 e ancora 2. 6 e 3, ancora 2. Ore che vanno sempre avanti. Bastano pochi brevi istanti. Ci si sveglia, si è già grandi. Grandi. Mao. Ore sveglie, addormentate, ore strane, ore rubate, ore piccole e perdute. Ore piccole e perdute. Ore piene di paure e di piccole parole dette a lume di candela. Dette a lume di candela. Ore che vanno sempre avanti. Bastano pochi brevi istanti. Ci si sveglia, si è già grandi. Grandi. Mao. Ore stese sopra il letto, ore crepe sul soffitto, Brocchettate, brocche rotte, quando non sei più bambino, senza il latte del mattino. Se ti svegli cosa c'è? Se ti svegli cosa c'è? il caffè. Il caffè. Ore che vanno sempre avanti. Basta
Maman, Euh, va te coucher. mais tu veux réveiller les enfants? Je dois te dire une chose. Qu'est-ce que tu veux? De toute façon, ils dorment même s'ils sont éveillés. Bien sûr, ils mangent si peu. Ne peux-tu pas les couper demain matin? Non. Si je ne me fatigue pas, je ne dors pas. Et si je ne dors pas, je deviens nerveux. Et si je deviens nerveux, la faim augmente. Et si la faim augmente, la fatigue me passe. Et si la fatigue me passe, je dois commencer à travailler. Et si je commence à travailler, je dois briser quelque chose. Si au moins ce bois était bon. Ah, c'est bon, ne vois-tu pas comment on les coupe bien? Oui, il est bon pour la hache, mais il n'est pas bon à manger. Mais qui sait? Mais il vaut mieux que tu ne parles pas de manger, je n'y vois plus tellement j'ai faim. Bravo. Angie, si tu te trompes d'un coup, tu te tranches une main. Je ne me trompe pas. Et si je me trompe, je me la mange, la main. Mais tu es fou. Toi, la faim te fait des vilaines plaisanteries. Je dois te dire une chose. C'est moi qui dois te dire une chose. Qu'est-ce qu'il y a à manger? Si ça dépendait de toi, il n'y aurait rien. Et exactement, il n'y a rien. Tête de bois. Je devais marier un boulanger, un laitier, un boucher. Oui, un cordonnier. Avec cette figure de vieilles chaussures que tu te retrouves. De vieux ici, il ne reste qu'un morceau de pain. Ah, s'il était seulement vieux, il est plus dur que du chêne. J'ai eu une idée. Toi, une idée? Elle est bonne à manger? J'ai pensé qu'à se rassasier à deux, on se fatigue moins qu'à quatre. Oh, bravo, femme! Tu as appris à calculer. Cesse. Écoute, demain matin, à l'aube. À l'aube? Mais si tu te réveilles toujours à midi. J'ai dit à l'aube. Et à l'aube, je serai prête pour conduire les enfants dans les bois. Toi, dans le bois? Mais si tu n'as jamais voulu y venir. J'ai dit bois. Et ce sera bois. Nous allumerons un beau feu. Oui, moi, j'allumerai un beau feu. Allume ton feu et tais-toi. Et puis, nous leur donnerons les derniers morceaux de pain. Et puis, doucement. Doucement quoi? Nous en allons. Et où? Mais tu ne comprends jamais rien. Nous les abandonnons. Nous les abandonnons. Ça serait la grande idée, laisser un père d'enfants dans les bois. Un père de bouche de moins. Oui, mais aussi des pères des bras des moins. Pour ce qu'ils font dans la maison. Ils jouent du matin au soir. Ah, toi, au lieu de penser, tu ferais mieux de cuisiner ce soir. Hein? Un peu de bois, par exemple. Les moins secs. Si tu les coupes fin et tu les fais bouillir avec un peu de sel et de la ciboulette, beefsteak de chêne, côtelette de châtaignier, saucisse d'être. Oui, cuisse de sapin. Ah, il n'y a rien à rire. Peut-être qu'ils trouveront quelque chose. Oui, quelqu'un qui leur donne à manger. Oh, quelqu'un qui les mange. Luna
gocciole di latte come occhi di civette. Nel segreto della notte, nel segreto della notte. Perla e stella, cielo e terra, luna piena, luna culla, luna latte di scodella, luna nera, luna noa. Ansel, tu dors? Oui, j'ai dormi. C'est moi qui t'ai réveillé. Non, j'ai pensé. Comment fais-tu à penser pendant que tu dors? Ah, pendant que les femmes dorment, elles rêvent. Et les hommes pensent. C'est Papa Coupon les bois qui t'a réveillé. Non, j'ai l'habitude. Ces coups me font compagnie. Je préfère la hache de papa au cri de celle-là. Alors, toi non plus, tu n'arrives pas à dormir. Et comment peut-on dormir avec l'estomac vide? Je ne sais pas. As-tu essayé de compter les brebis? Ferme tes yeux et pense à la prairie derrière notre maison. Attends, il y a le soleil, rouge. L'herbe est baignée de rosée. Les brebis sont grasses et légères. Une, deux... Ah, elle saute la palissade, Gretel. Elle saute sans faire de bruit, comme des nuages de laine sur la prairie. Une, deux... La troisième est trop gros, elle ne va pas sauter. Saute. Ah, elle n'a rien à faire, elle ne sautera pas. Pourquoi ne saute-t-elle pas? Parce qu'elle a peur. Du loup? Non, de moi. Oh! Si elle saute de ses côtés, je la prends et je la rôtis. Non! Pauvre brebis! Tu veux retirer une brebis innocente? Oui, Avec les pommes de terre? oui, Mais c'est une cruauté! oui, Gretel, c'est une cruauté avec les pommes de terre. Alors? Je mange les pommes de terre. Une pomme de terre, deux pommes de terre, trois pommes de terre. Non, il n'y a rien à faire. La faim est plus forte que les rêves. Le sommeil pique les yeux, mais la bouche de l'estomac mord et ne te laisse pas dormir. Aïe. Oh, yeah. Écoute, écoute, Et papa, qui est en train de couper un morceau le sommeil? viens, écoute ce qu'ils disent. Demain matin, Oui, à l'aube, oui, nous conduisons les enfants dans les bois. oui. Quels enfants? Les enfants qui sommes nous. Et puis, nous allumons un feu. Qui est-ce qui allume les feux, nous ou eux? Peu importe qui allume le feu. Mais quand le feu est allumé, il nous donne les derniers morceaux de pain. Alors, il y en a encore du pain. Et pendant que nous les mangeons, au chaud, doucement, doucement, Les chats arrivent et ils nous volent les pains. mais non, ils s'en vont. Et où? Tu ne comprends pas, hein? Ils nous abandonnent. Je le savais. Maman ne nous veut pas. Elle ne nous a jamais voulu. Maman n'est pas notre mère. Je ne veux pas devenir grande. Non. Ne pleure pas qu'il va t'entendre. Il n'y a pas besoin de grandir pour être grand. Ah, tout est là. Ansel, où vas-tu? J'ai une idée. Oui, mais où vas-tu? Je sors, tu restes au lit. Pourquoi tu sors? Je dois attendre la lune. Oh, Ansel, tu me fais toujours peur. Tu ne m'expliques jamais les choses. On ne comprend pas ce que tu as en tête. En tête? Un chapeau, Gretel. Seulement un chapeau. Pour les remplir de pierres.
tête dure. Pierre. Oui, Pierre. J'ai besoin de Pierre. Pierre. Petite, ronde, blanche et brillante. Ah, Pierre. Je n'ai besoin de nombreuses. Je dois aller loin, où la route termine dans les bois et où on se perd. Je les mettrai en file. Et à chaque pas, je laisserai tomber une pierre. Une pierre, un pas, une pierre. Beaucoup de pierres, beaucoup de pas. Une pierre, un pas. Hansel, Gretel, arrêtez d'y jouer. Il est tard. Nous devons aller dans les bois. Dans les bois, dans les bois. Et toi, qu'est-ce que tu fais là? Tu es sorti pour faire quoi? Ah, maintenant que j'y pense, je t'ai entendu ouvrir la porte cette nuit. Ah, regardez la lune, on devient encore plus stupide. Et dépêche-toi, nous devons aller dans les bois. Excuse-moi, maman. Ne m'appelle pas maman, stupide. Regarde, je ne te donne que 2 morceaux de pain pour midi. Ne les mange pas avant, parce qu'il n'y en a plus. Où est ta sœur? Elle est en train de s'habiller. Tu sais comment sont les femmes. Bien sûr que je sais comment sont les femmes. Qu'est-ce que tu crois que je suis? Un animal? Dis-lui de se dépêcher. Gretel! Gretel! Gretel, Gretel, il est tard. Nous devons aller dans les bois. Lève-toi. Ah, tu sais, cette nuit, tu n'as pas dormi et ce matin, tu ne te réveilles pas. Hein? Qu'est-ce que je dois dire alors que je n'ai pas fermé l'œil de la nuit? Gretel, Gretel. Hansel! Hansel! J'ai fait un rêve effrayant. J'ai rêvé que nous étions en train de nous disputer pour voler un pot de lait et nous l'avons renversé. Et qu'en punition, papa et maman nous abandonnaient dans les bois. Ce n'était pas un rêve. Non, À part le lait. ce n'était pas un rêve. Hansel, Gretel, il est tard. Nous devons aller dans les bois. Oh, dépêchez-vous, hein. Les bois n'attendent pas. Et puis, aujourd'hui, il y a une belle nouveauté. Oh, maman vient aussi.